Ro Simanurung on, aha ma idokkon imana? Ah, saya, saya, tekku saya. Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Jadi nuaeng au lagi di daerah Sebanga. Sebanga on satu kawasan mayoritas orang Batak di daerah Provinsi Riau, Kabupaten Bengkalis. Dang i, jadi adong ma sada ceritangku. Alai unang lupa da, tonton sampe habis and subscribe. Dipasu-pasu ma halak na mansubscribe dohot manonton sampe habis Parbelak Channel. Adong do tarsurat i, alai di kitab undang-undang. Jadi adong ma sada halak, halak Batak, baru pinda ma imana sian huta tu kota Jakarta. Jadi goarna pe parhuta-huta dang i, pembawaanna pe dohot karakterna pe karakter ni parhuta-huta do. Jadi tingki i adong ma masalah, goarna pe partoba dang i. Ba, ndang hudokkon partoba parbada sude, alai kebetulan baen on parbada, parbada ulung do on. Jadi marbada i ma, ndang binoto aha pasalna kan, marbada imana dohot angka tetanggana. Kebetulan tetanggana on halak Betawi. Apa lo, inna halak Betawi on, dasar lo orang Batak, cari gara-gara lo di kampung gua, inna Betawi on. Wait a minute. Who are you? Jadi ro ma si aha on, aparatta on marga Manurung on. Dang i, ndang lomo rohana. Songon na mangasangi on alani huta, huta ni angka Betawi sude i, songon na rohana kan. Ba ro ma imana. Apa kau? Mentang-mentang kampungmu di sini, inna. Jadi mau cari gara-gara kau sama pendatang seperti kami ini, inna. Ro halak Betawi on, dang i. Ai hurasa memang sama-sama parbada do halak on na dua. Emang dasar lo Batak lo, emang tukang cari gara-gara lo. Di mana-mana aja tukang cari gara-gara lo, inna si Betawi on. Ba ro, ba pokokna marbada bolon ma halak on na dua dang i. Ba ro ma angka tetanggana mangorai kan. Unang, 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 unang songon i hamu, unang songon i hamu, inna kan. Jadi ro ma kebetulan tetanggana, aha ma idokkon. Ah, kamu jangan seperti itu dong. Kamu kan masih baru di sini, inna tetangga ni on membela si Betawi on. Jadi aha ma idokkon aparatta on Simanurung on. Ah, kamu, kamu, kamu nimmu, teni hambing di kamu. Jadi ro ma muse tetangga ni halak on, dang i, on agak intelektual do on. Jadi dijumpangi ma halak on, dang i. Tolonglah, kepada anda-anda semua ini, dijagalah ketenangan, ya, ketenangan bertetangga. Tolong Anda bisa tahan emosi, ya, Bapak, ya. Bapak ini juga sebagai pendatang, Anda juga harus hormati orang-orang setempat. Ba ro ma Simanurung on, aha ma idokkon imana. Eh, Anda, Anda nimmu, eh, teni huting sama Anda. Jadi memang na parbada bolon do memang Simanurung on, dang i. Jadi ro ma muse on si pria intelektual on. Aha ma idokkon imana. Loh, kenapa Anda emosi sama saya? Saya kan hanya memberi nasihat supaya Anda tidak cari masalah di kampung ini. Ya, jadi saya berharap Anda bisa jaga emosi lah. Ro Simanurung on, aha ma idokkon imana. Ah, saya, saya, tekku saya. Jadi sai tong mangasangi ma halak Betawi on kan. Pokoknya gua nggak mau tahu, lu harus pindah dari sini. Ro halak Batak do, ro si aha on kan, Simanurung on, dang i. Apa lo? Dasar, he? Muka gua di pantat lo. Kebetulan adong dongan halak Batak i, sama i, ipincak ma imana kan. Lae, Salah itu, Lae. Bukan muka gue di pantat lo, tapi muka lo di pantat gue. Aha ma alus ni si aha on, si Manurung on? Biar, sudah terlanjur. Selamat beraktivitas. Horas mejuah-juah.